inimesed, nii tere tulemas tagasi minu kanalile. Täna, praeguse hetkel, just nüüd olen mina Helsingi Tallinn laeva peal, sest et vahaajaks liigun mina Estoniasse. Kuna ma olen väga originaalne YouTuber, siis on mul videoid eet otsas. Ja just nimelt sellepärast peangi mina filmima ühe väga originaalse video, milleks on Q&A. Sini Q&A session! Kuidas alustasid YouTube'iga? Kas palun õpiksid vahet tegema Markusel ja Martinusel? TBH mind väga ei koti. Kellena tahaksid hakata töötama? Selveri poemüü oleks mu unistuste amet. Kes oli su esimene poissõber? Liigume edasi. Kui saaksid valida ühe toidu, mida igapäev sööd, mis see oleks? Kartul, sellepärast, et kartulis saab teha igasuguseid erinevaid asju. Saad teha praekartulid, keedukartulid, friikartuleid, krõpse. Kartul is everything. Miks auto lube pole veel? On küll. Kas mitte kunagi süüa oma lemmiktoitu või elada elu lõpuni ilma igasuguse elektroonikata? Jokes on you, mul ei olegi lemmiktoitu seega. Kui kool oleks vabatahtlik, kas siis käiksid seal? Ei. Kummas tahaksid edasi olla? Kas jõutšikides või jõutüüpides? Ma ei ole jõutüüpides. Kahjuks. Õnneks. I don't know. Kas sa oled vegan? Ei. Kui sa peaksid kuulema terve elu ühte laulu, siis mis see oleks? Kuidas olla cool by Sydney? Kas sul on poiss? Järgmine küsimus. Mis on üks selline app, mille sa tõmbad alla, kustutad ära, tõmbad alla, kustutad ära? Tinder. Kes su lemmik Eesti YouTuber on? Kindlasti mina. Kui sa saaksid ainult ühe toiduaine valida ja peaksid seda terve oma elu lõpuni sööma, siis mis see oleks? Kartul. Kas maakera on lame? Ei, aga mina olen. See loomusta ennast viie sõnaga. Mu elu on suur nali. Milline YouTube'ide video on su lemmik? See YouTube'id versus YouTube'id, sest mina olin seal. Ignorant piece of shit. Kas sa kätega võrdusi jõuad teha? Kui jõuad, siis tee. Toi, õiged. Mina jõuan teha ühe. Ole võtnud, fat people problems. Ühe tegin. Kas sa oled kunagi vihanud või veel vihkad mingit Ameerika, Eesti või mis igane maalt YouTuberit? Jake Paul is not number one. Kui sa saaksid olla ühe päeva Kim Kardashian, siis mida sa teeksid terve selle päeva? Ma kannaksin Kimi kontolt enda kontole raha. Backpackiidi oskad. Say no more. Mees laseb viis jänest maha, siis kui mitu konna kullest on koera kõhus? 6,5. Kust nii kuuli üle said? Ma sooviks ka. Toone kurt tõi. Kartuleid tahad. Millal sa kaotasid oma elu? Kule inimene, mul ei ole seda kunagi isegi olnudki. Kas sul on poiss? Ei. Järgmine küsimus. Mis sa arvad, kas sa oled mitu korda ühed lehmad piima joonud? Ma ei joo lehmapiima, seega ei. Mis sul viga on? See on küsimus, mida ma küsin enda käest absoluutselt igapäev. Mida arvad meie presidendi soengust? Goals.